tanah liat, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami. Amen. Saudara, di sini kita lihat tentang harta, kita lihat tentang bejana tanah liat, kita lihat juga melimpah-melimpah. Oke? Dan akhirnya dikatakan bukan dari diri kami. Haleluya, puji Tuhan. Mari kita berdoa pada pagi ini. Berdoa, katakan kepada Tuhan, Tuhan, firman-Mu ini biarlah ia berbicara dengan saya. Haleluya, Tuhan Yesus yang kami kasihi. Tuhan, kami datang di tempat ini, Tuhan, merendahkan diri kami. Pada saat ini, Tuhan, kami tinggikan nama-Mu, Tuhan, di tempat ini. Berbicaralah dengan setiap umat-umat-Mu yang hadir di tempat ini, Tuhan. Firman-Mu yang hidup, biarlah ia secara pribadi sampai kepada setiap umat-umat-Mu ini, Tuhan Yesus. Dan katakan sesuatu kepada mereka, Tuhan. Apa yang mereka perlukan pada saat ini untuk hidup mereka. Haleluya, haleluya Tuhan. Kami serahkan tempat ini, Tuhan. Berkatilah setiap umat-umat-Mu yang hadir pada hari ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Semua katakan amin. Sebelum duduk, pergi bersalaman antara satu sama lain. Amen. Okey, sudah bersalaman, pergi cuci tangan. Jangan risau. Okey, kita tidak perlu sampai ke tahap itu. Amen. Haleluya. Tuhan memberkati setiap yang hadir. Semalam saya berjumpa seorang jiran kami daripada gereja yang lain. Dia sedang pergi bekerja, dan kebetulan saya berjumpa, kami di blok yang sama. Dia baru pindah dalam beberapa bulan yang lalu. Dia beritahu macam-macam kes sekarang ini dengan bakteria dan ini corona ini yang buatkan semua risau. Dan dia beritahu kawan-kawan dia, mendengar daripada kawan-kawan dia, gereja tidak perlu adakan kebaktian disebabkan yang ini. Sebab tempat yang ramai dan bersalam-salaman harus dielakkan. Okey. Dan saya beritahu dia tidak boleh. Okey. Di mana iman kita? Saya beritahu dia. Pada saat inilah gereja harus berkumpul dan berdoa untuk situasi ini. Okey. Tuhan itu maha kuasa berbanding dengan segala penyakit dan bakteria dan virus yang kita ada, atau virus yang kita ada. Kita tidak perlu takut. Oh, disebabkan semua itu, kita perlu elakkan semua ini. Itu adalah persepsi orang di luar. Dan bila dia beritahu itu, saya beritahu, inilah waktunya untuk gereja bersatu dan berdoa. Tidak ada cara yang lain. Dan dia beritahu, saya setuju. Tapi kawan-kawan saya semua katakan patut dielakkan. Saya beritahu, tak kiralah dia daripada agama yang manapun, pegangan apa yang ada dalam hidup dia, semuanya harus berdoa untuk keselamatan rakyat yang tinggal di bumi ini. Amen. So kita, haleluya, harus berdoa lebih lagi. Amen. Puji Tuhan. Saya masih ingat lagi sewaktu tsunami berlaku, bagaimana orang mula ketakutan.
apa yang berlaku kepada kita, kalau ia boleh berlaku kepada jiran kita, kita yang tidak jauh daripada mereka boleh menimpa perkara yang sama. Kamu ingat semua ini membawa ketakutan, dan ketakutan ini akan membawa kita kepada Tuhan. Sebab siapa lagi yang kita mau lihat selain daripada Tuhan yang pencipta segala-galanya. Amen. Maka pada saat ini, kalau perkara ini membawa ketakutan, kekhawatiran bagi anda, kita harus berdoa dengan lebih lagi, lebih beriman. Amen. Haleluya. So, kamu boleh cuci tangan selepas kebaktian. Haleluya. Amen. Saudara, dalam 2 Korintus ini kita lihat tentang bejana tanah liat. Pernah saya berkhotbah di tempat ini tentang bejana. Alright? Bagaimana seorang yang membuat bejana ini buatkan sebuah bejana yang cantik. Hari ini di rumah kita nampak ya, macam-macam ukiran yang kita ada, bejana ini yang kita gunakan, termasuk cup yang kita guna untuk minum dan sebagainya kita lihat, dan juga barang-barang yang lain. Tapi di sini kita lihat tentang bejana liat ini, yang mempunyai harta, yang dikatakan bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal daripada Allah, bukan dari diri kami. Itu yang kita lihat di Korintus yang Paulus menulis ini. Amen. Dan saudara, kita semua suka melihat bejana yang sudah pun siap, cantik ukirannya, dan juga dengan gambaran-gambaran dengan warna dia sekali. Right? Kalau pergi kedai, kamu jumpa dengan satu bejana, tak kiralah bejana yang bagaimana, kalau kamu nampak dia warna dia, kamu nampak ukiran dia, kamu akan terus beli yang itu. Kalau harganya murah lah. Kalau terlalu mahal sangat, kita fikir beberapa kali membeli atau tidak, kan? Ada yang jadikan dia sebagai barang perhiasan, ada juga yang gunakan dalam seharian. Alright? Saya masih lagi ingat waktu saya kecil-kecil di mana di kampung, bila memasak itu mereka guna, yang daripada tanah, kuali yang daripada tanah, buat kari dengan itu sedap, masak nasi dengan itu, alright. Kita nampak ya macam-macam ukiran yang ada, alright. Ada yang kecil, ada yang besar dan sebagainya. Dan kita semua suka ambil yang sudah pun siap, tidak ada. Bayangkan kalau ia bocor, mungkin kamu akan buang, ataupun dulu mereka akan cuba memperbaiki lubang yang ada. Lubang kecil tak apalah, kalau lubang yang besar tu tak boleh, kan? Kita buang sahaja. Alright. Itu yang setiap seorang akan lakukan. Tapi saudara, Tuhan pakai bejana yang retak. So ini bukan pasal yang sudah siap, elok, tidak ada kecacatan, tapi Tuhan pakai bejana yang retak. God uses a broken vessel. Right. Yang retak. Ada satu cerita. Ceritanya begini. Ada di Sumur, di satu kampung, yang kampung di mana begitu miskin sekali kampung ini. Orang-orang yang kampung, mungkin pedalaman. So tempat yang mereka untuk dapatkan air adalah ada satu sumur di sana itu, dan di sanalah mereka pergi ambil air, dan di sana ada 2 bejana. Satu bejana dulu yang besar, satu bejana adalah yang elok, yang cantik, nampak baru. Satu lagi adalah retak. Dan biasanya orang yang pergi mengambil air dari sumur itu, mereka guna yang elok, bejana yang elok. Ada satu lagi yang diabaikan sebab dia retak. Dan ada seorang anak gadis di kampung itu. Setiap hari dia pergi ambil air, somehow dia rasa tertarik dengan yang retak. So yang retak, bayangkan, dia retak, jarang diguna, warna pun pudar, tidaklah begitu yang selalu yang dipakai ataupun dibersihkan, nampak kilat dan sebagainya. Ramai yang pergi ambil air di sumur itu, mereka cari yang elok, yang cantik, yang ini. Yang satu lagi yang retak, diabaikan. Maka anak gadis ini, setiap kali dia pergi, dia akan cari yang sudah retak,
dia akan ambil air, okey? Mungkin bejana yang besar ni, dia ambil air dengan yang keretakan yang itu, dia akan pergi ke rumah untuk isi air di sana. Okey, mungkin tak jauh. Satu hari, waktu dia sedang membawa, mungkin diletak di atas ataupun pegang begini, satu suara datang daripada bejana yang reta ini. Kenapa kamu memilih saya? Saya kan sudah reta. Tak banyak air yang boleh menampung. Walaupun kamu ambil, ia akan keluar waktu kamu sampai ke tempat kamu. Kenapa kamu memilih saya? Dan anak gadis ini tidak memberi jawapan kepada suara yang datang daripada bejana itu. Dan dia akan lakukan setiap hari. Satu hari, sedang dia berjalan di jalan yang sama menuju ke destinasi, membawa bejana yang reta ini, air masih lagi cik, cik, cik keluar daripada bejana. Suara yang sama keluar. Dan saat dia sampai ke tempat di mana ada banyak bunga, tanaman di tepi jalan. Ini yang tumbuhan-tumbuhan liar yang tumbuh di tempat yang mereka jalan, ada bunga. Anak gadis ini memberitahu dengan suara yang kecil, hasil daripada air yang jatuh daripada bejana yang reta ini, inilah bunga-bunga, tanaman-tanaman liar yang membesar daripada itu. Pada mulanya bejana itu melihat diri dia tidak berguna sebab ramai yang tidak sentuh dia, ramai yang abaikan dia. Tapi ada seorang anak gadis yang ambil itu. Dia berjalan kiri dan kanan setiap hari. Air yang jatuh daripada, mungkin bahkan dia sampai ke rumah mungkin tinggal setengah sahaja, tapi air yang dia pegang begini mungkin dia jatuh di sepanjang jalan. Ia menjadi sumber air kepada tanaman-tanaman ataupun tumbuhan liar yang mula memberi bunga yang cantik di sepanjang jalan. Bejana yang reta itu melihat nilai dia daripada seorang anak gadis bila dia mengatakan begitu. Amen. Saudara, kita juga seperti bejana yang reta. Kebanyakan masa kita tidak nilai diri kita. Kita rasa kita diabaikan. Kita rasa kita tidaklah sebagus yang lain, sempurna seperti yang lain. Kita tidak dipandang. Haleluya. Tapi saudara, ada seseorang yang melihat kita, nilai kita lebih tinggi. Seperti anak gadis ini melihat bejana yang reta ini. Amen. Persepsi manusia, seperti mana saya katakan tadi, mereka akan mencari barang yang elok dan sempurna. Tidak ada yang mencari bejana yang reta. Tapi anak gadis ini setiap hari dia mencari bejana yang reta. Dan dia mempunyai sesuatu objektif dalam hidup dia. Saat dia jalan, ia menjadi sumber kepada tanaman-tanaman yang ada di sekitar jalan itu. Amen. Haleluya. Amen. Dan di sini kita lihat apa yang berlaku daripada hasil itu, saudara. Sebab itu suara itu berkata, ataupun anak kecil atau gadis yang ini berkata kepada bejana itu, inilah sebabnya aku memilih kamu setiap hari. Amen. Haleluya. Saudara, kita seperti bejana ini yang tidak begitu sempurna. Semua di sini tidak begitu sempurna. Anda tahu tak, ada retakan-retakan dalam bejana ini. Amen. Retakan. Sekarang pun ada retakan. Ada crack dalam hidup kita ni. Ada bahagian yang ada retakan. Tetapi
Tuhan kita menggunakan kita meskipun kita tidak sempurna. Meskipun kehidupan kita retak seperti bejana ini. Amen. Haleluya. Kadang-kadang seperti mana saya katakan tadi, bila di rumah bejana itu ada retakan, ada kebocoran, kita cuba memperbaiki. Right? Sama seperti kita juga, kadang-kadang Tuhan letakkan kita di tempat untuk kita diperbaiki. Mungkin retakan-retakan kecil dalam hidup kita, kebocoran yang kecil dalam hidup kita. Okay? Tuhan buatkan kita kembali, letak balik di roda tembikar itu untuk penambahbaikan, untuk buat repair work lah orang kata ya, untuk memperbaiki kita. Sebab kita tidak begitu sempurna. Right? Haleluya. Puji Tuhan. Katakan saya tidak sempurna. Amen. Haleluya. Kita semua tidak sempurna, saudara. Dan disebabkan itu, untuk memperbaiki keretakan itu, kita berulang ataupun banyak kali kita diletakkan di tempat yang sama untuk kita diperbaiki. Bukan sekali sahaja. Amen. Banyak kali. Kalau ini sudah diperbaiki, ada juga retakan yang lain harus diperbaiki. Kalau sudah diperbaiki, ada juga retakan yang ada berlaku dalam hidup kita. Amen. Haleluya. Itu sebabnya kita kembali kepada Tuhan. Itu sebabnya Tuhan letakkan balik kita di tempat yang membuat tembikar, di roda. So, bila ada keretakan, dia letak balik. Amen. Dan kamu sendiri tahu keretakan-retakan yang boleh berlaku dalam hidup kamu itu. Okay. Disebabkan kehidupan kita, disebabkan situasi kita. Amen. Kita retak. Berlaku. Orang tidak perlu mencederakan untuk kita ada retakan di kepala. Okay. Tapi ia lebih daripada itu. Hidup ini, bila sesuatu pergolakan berlaku dalam keluarga, retakan berlaku. Okay. Kehidupan kita sudah dilukai, itu bermakna kita retak sudah. Haleluya. Bermacam-macam retakan berlaku sampai Tuhan kena letak balik. Dan itu okey. Masih lagi boleh terima. Right? Puji Tuhan. Setiap kali firman Tuhan berbicara dengan kamu, aduh sakitnya. Sebab ada retakan di sana. Right? Bukan firman Tuhan yang membawa retakan. Ada retakan di sana. Haleluya. Bayangkan kalau kamu ada luka di sini, sudah buka sudah. Letak garam di sana tengok. Atau cuka dia letak di sana. Atau ubah dia kamu letak di sana. Aduh, sakitnya. Right? Begitu juga dengan firman Tuhan. Bila kena dengan tempat yang sudah terbuka itu, tidak ada yang katakan puji Tuhan, haleluya. Tidak. Kita semua rasa sakit. Tapi ada waktu juga saudara, di mana masa-masa yang lebih serius, Tuhan terpaksa hancurkan bejana itu. Bukan lagi repair, bukan lagi tampal. Okey, tampal balik. Sekarang ini hancur sebab sudah serius sudah. Bejana yang sebelum ini ditampal, Tuhan lihat ini perkara serius sudah. Akhirnya kena dihancurkan. Itu yang menjadi hidup kita hancur. Lepas itu dia bentuk kembali menjadi bejana yang baik. Tembikar atau penjunan dalam bahasa Alkitab kita lihat penjunan ini. Tuhan adalah penjunan agung. Okay? Yang membuat tembikar ini. Dia pada awalnya akan cuba memperbaiki. Itu yang tampalan berlaku. Tampal. Okay? Bukan tampal
tampal. So dia akan letak plaster lah, plaster ke, super glue ke, okey, dia akan letak. Cuba untuk kita diperbaiki. Lama kelamaan, banyak sangat. Okey, retakan berlaku sebabkan diri kita sendiri. Okey, kita mencari masalah, lalu kita retak. So Tuhan di sini cuba memperbaiki kita. Setiap kali kita datang di sini menangis, setiap kali kita mendengar firman Tuhan, bantu saya, hidup saya begini. Ada retakan dalam hidup kamu. Tuhan mendengar doa kamu. Tuhan mula memperbaiki tempat itu. Tapi ada satu waktu menjadi begitu serius sekali. Tuhan rasa sekarang tidak perlu tampal. Hancurkan sekali bencana itu. Okey, hancurkan. Lepas itu digunakan tanah yang sama untuk membentuk kamu menjadi bejana yang sesuai. Amen. Haleluya. Amen. Kalau anda hari ini saudara, okey, anda rasa ada Tuhan sedang buat tampal sebab perkara-perkara kecil dalam hidup kita Tuhan perlu memperbaiki. Amen. Ada juga yang saya pernah dengar, mereka hancur sampai Tuhan bentuk mereka kembali menjadi bejana yang baik. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Dan dia menjadikan kita ataupun menghasilkan bejana kehormatan bagi kemuliaannya. Dan mari kita baca Yeremia 18. Yeremia 18 ayat ke-4. Apabila bejana yang sedang dibuatnya dari tanah liat di tangannya itu rosak, maka tukang periuk itu mengerjakannya kembali menjadi bejana lain menurut apa yang baik pada pemandangannya. Amen. So apa yang berlaku di sini adalah kalau ianya rosak, itu yang dikatakan masalah yang serius berlaku, maka ia dihancurkan. Ini dikatakan mengerjakan kembali menjadi bejana lain menurut apa yang baik pada pemandangannya. So tukang periuk atau yang penjunan ini tahu apa yang harus lakukan dengan bejana yang rosak. Saudara, saya tidak sentuh tentang bejana yang frasial. Ini tentang bejana yang rosak, bejana yang ada retakan. Amen. Kalau semua di sini adalah bejana yang sudah baik, sudah sempurna, kamu tidak perlu ada di bumi ini. Amen. Right. Sampai Yesus kembali, kita tidak akan jadi bejana yang sempurna. Amen. Pasti ada retakan somewhere. Okay? Ada retakan sedikit. Air sedang tik, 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 tik. Sedang berlaku. So kamu kena cari, tanya Tuhan, Tuhan selidiki hati saya. Ada lagu ya? Selidiki. Selidikilah aku. Bila kamu tanya Tuhan, selidikilah aku, Tuhan akan tunjukkan kepada kamu retakan yang kecil ada di sana itu. Saudara, retakan yang kecil pada mulanya, ia akan membesar, membesar, membesar sampai yang menjadi masalah yang besar, perlu dihancurkan, saudara. Tuhan tidak dapat memperbaiki sudah. Tapi proses untuk mengerjakan kembali adalah proses yang betul-betul sakit. Lebih sakit daripada kamu diletak berulang kali di roda tembikar untuk ditampal. Hari ini firman Tuhan ini adalah untuk memberi tampal dalam hidup yang retak itu. Setiap kali kamu mendengar firman Tuhan ini, setiap kali kamu berdoa, Tuhan berbicara dengan kamu, Tuhan sedang buat tampal tempat yang retak. Tapi saudara, setiap kali kamu abaikan semua itu, firman ini, suara Tuhan, retakan itu lama kelamaan akan menjadi besar. Bila besar, tidak boleh diperbaiki sudah. Waktu itu kamu menangis. Hanya satu-satu caranya untuk mengerjakan kembali. Saudara, dalam Alkitab ada beberapa
orang yang menjadi wira-wira ataupun yang beriman dalam Alkitab, hidup mereka pun retak, saudara. Retak. Kita lihat Nuh di perjanjian, lama. Kalau anda tahu Nuh, kamu semua tahu bahtera, right? Tapi kamu tidak tahu apa masalah dia. Nuh adalah pemabuk. Nuh pemabuk. Tuhan harus memperbaiki dia. Amen. Ada keretakan dalam hidup dia. Anda semua tahu Elia. Apa yang Elia buat? 400 nabi-nabi palsu. Dia pergi, dia tunjukkan betapa kuasanya Tuhan dia di hadapan mereka. Sampai dia lari. Waktu dia lari, dikatakan, dia takut untuk hidup dia. Pergi bertapuk, bersembunyi di dalam gua. Elia adalah seorang yang depresi. Petrus, kamu semua tahu, Petrus berkata, Yesus, apapun berlaku, saya akan ada di sini. Yesus berkata apa? Sebelum ayam berkokok 3 kali, Petrus adalah seorang pengecut. Yakub, kamu semua tahu Yakub. Dia wrestle dengan Tuhan. Wrestling dengan Tuhan. Sampai dia berkata, kalau engkau berkati saya, baru saya akan lepaskan. Tahu apa masalah dia? Dia penipu. Rahab, waktu Jericho ini mau ditawan, diantar untuk mereka pergi lihat keadaan tentera dan juga keselamatan di sana. Yang pergi ke sana itu diselamatkan oleh seorang yang bernama Rahab, adalah seorang pelacur. Samson, orang yang kuat, besar, bukan bodinya besar macam Arnold Schwarzenegger. Tahu Samson punya masalah apa? Mata keranjang. Tahu mata keranjang itu apa? Asalkan nampak perempuan yang cantik, itulah dia tuh. Piwi, semua itu adalah dia tuh, mata keranjang itu. Samson, orang semua tahu dalam Alkitab dia tuh kuat. Musa, waktu Tuhan berkata, kamu pergi selamatkan umat-umat saya daripada Mesir. Dia ada masalah kepercayaan diri. Dia sendiri tidak boleh percaya diri sendiri yang dia boleh lakukan. Walaupun Tuhan yang utuskan dia, Tuhan yang memilih dia, tapi dia berkata, saya tidak boleh ini, saya tidak boleh bercakap, saya tidak bolehlah seperti saudara ini. Tuhan kata, kamu kena pergi. Dia ada masalah itu. Daud, kamu semua tahu, adalah seorang gembala domba. Dia berlawan dengan beruang, kalahkan beruang, kalahkan singa, bunuh binatang-binatang buas itu. Dia berhadapan dengan Goliat, raksasa yang besar, giant. Dia tumbangkan Goliat ini, walaupun seluruh tentera Israel tak berani pergi ke depan. Daud yang kecil pergi berhadapan dengan Goliat dan mendapat kemenangan yang besar, disertai oleh Tuhan, dan menjadi raja Israel untuk 40 tahun. Tidak ada raja yang masyhur, terkenal di Israel selain daripada Daud. Mazmur ditulis oleh Daud. Bukan semuanya, sebahagian daripada itu adalah ditulis oleh Daud. Banyak. Dia adalah seorang pezina dan pembunuh. Wanita Samaria, waktu Yesus sedang tengah hari itu, dia panggil murid-murid pergi cari makanan. Dia pergi ke satu sumur, tengah hari duduk di sana. Wanita Samaria, kamu semua tahu, datang ke sana itu, dia mau mengambil air. Wanita itu berkahwin berkali-kali, ada banyak suami.
Sebenarnya bukan suami dia. Right? Dia kata itu semua suami, tapi ada banyak. Okay? Bercerai kahwin mungkin. Right? Semua ada masalah, saudara. Tapi kamu tahu tak? Mereka menjadi wira-wira iman dalam Alkitab. Mereka semua ada retakan. Retakan mereka lebih besar daripada retakan-retakan kita. Okay? Tapi mereka lah Tuhan pakai. Di sini kita lihat Tuhan pakai bejana yang retak, bukan yang sempurna. Kalau Anda duduk di sini, Anda lihat diri kamu tidak ternilai, tapi Tuhan kata, kamu amat nilai bagi saya. Haleluya. Dan mungkin kita lihat saudara diri kita adalah gagal menurut diri kita. Oke. Anda rasa kamu adalah seorang yang gagal. Gagal dari banyak aspek. Bila Anda lihat semua karakter-karakter yang saya katakan tadi, kamu katakan diri kamu buat perbandingan, saya gagal berbanding dengan semua pahlawan iman yang dikatakan tadi. Saudara, saya katakan hidup mereka lebih teruk daripada kita, saudara. Retakan mereka lebih besar berbanding dengan kita. Tapi Tuhan pakai semua mereka. Dan mereka lah menjadi wira-wira. Dalam Ibrani kamu baca dalam pasal 11 tentang iman. Kamu akan baca tentang semua yang menjadi wira-wira iman, yang punya banyak iman. Termasuk Rahab ini masuk dalam senarai itu. Haleluya. Tuhan telah berjanji untuk menjadi harta kita selama berada di tanah ini, tanah liat ini, bejana tanah liat ini. So itu yang kita baca tadi, okay? Tetapi harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat. Tahu harta itu apa? Tuhan itu sendiri. Dalam bejana tanah liat ini, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami. Bejana ini, saudara. Okey, Tuhan, kalau Tuhan ada dalam bejana tanah liat ini, Anda adalah sebuah bejana yang begitu bernilai sekali. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Tuhan memilih kita. Setiap yang ada di sini. Katakan kepada orang sebelah, Tuhan memilih kamu. Amen. Tuhan yang abadi memilih wadah yang senang pecah. Amen. Right atau tidak? Sepatutnya kita kena letak satu stiker ni, mudah pecah ni. Fragile. Kamu tahu tak fragile? Kamu naik pesawat, kamu beritahu dia boleh tak letak stiker fragile. Fragile, kamu nampak satu gelas yang ada pecah macam ni. Letak itu. Dia akan tanya, kenapa mau letak stiker tu? Sebab ada barang-barang kaca ke, ada shampoo ke yang boleh pecah. Okay? Right. So kita semua adalah kategori yang sama. Senang pecah. Mudah retak. Sebab itu dia yang Maha Kuasa memilih wadah yang senang pecah. Tuhan yang sempurna memilih yang tidak sempurna, yang tinggal di dalam yang tidak sempurna. Bayangkan. So hari ini Tuhan tinggal dalam diri kamu. Dia yang sempurna tinggal di dalam diri yang tidak sempurna. Haleluya. Puji Tuhan. Tuhan melihat betapa nilainya kamu sampai dia memilih yang senang pecah, yang senang retak. Amen. Haleluya. Kita beli sesuatu, kita akan jaga-jaga kalau ia senang, mudah pecah itu. Bagus, saya cari yang tidak pecah. Right? Amen. Sebab ia tahan lama. Takkan saya setiap kali kena belanja duit untuk beli yang benda yang sama. Sekali hari ini beli, esok ke lusa dia akan pecah. So kita cari yang boleh tahan lama. Amen. Walaupun kita ni mudah pecah,
Tuhan memilih kita, saudara. Amen. Haleluya. Tuhan pakai bencana yang retak, saudara. Amen. Haleluya. Yang sempurna tinggal di dalam yang tidak sempurna. Amen. Kalau kita selidiki diri kita, saudara, kita akan sampai ke satu tempat di mana kita boleh katakan, saya sedang dibentuk untuk menjadi sebuah karya dalam kerajaan Tuhan. Amen. Satu hari nanti, bencana ini yang sedang diukir ini ataupun dibentuk ini sudah siap. Akan ada ukiran di bencana tanah liat ini yang tanda tangan pencipta yang pengasih. Bila dia siap sudah, sempurna sudah, dia akan letak autografi dia itu. Sudah siap. Haleluya. Belum sampai lagi diletak autografi. Dia belum sign lagi. Okay? Tunggu, sebab dia sedang membentuk setiap di sini. Dia sedang membentuk. Banyak kali dia akan letak balik dia, ditampal balik. Sampai satu hari, mungkin ada yang harus dipecahkan untuk menjadi sesuatu yang dia mau lihat, mengikut pemandangan dia, mengikut rencana dia. Saudara, bila proses ini semua akhir, satu hari nanti saya akan rasa bersyukur bila Sang Penjunaan Agung, Amen, yang pencipta letak autografi dia, sudah siap. Haleluya. Dan saya pasti ia akan berlaku waktu dia kembali untuk kali kedua. Dan ia tidak akan digenapi sebelum dia datang. Haleluya. Dan bukan itu sahaja, dia akan sign, di atas bencana tanah liat itu ada juga firman Tuhan akan terukir di sana. Mari kita baca 2 Timotius 2:21. Mari kita bangkit berdiri, saudara. 2 Timotius 2:21. Di sini kita lihat firman Tuhan begini, berbunyi begini. Jika seseorang menyucikan dirinya dari hal-hal yang jahat, ia akan menjadi perabot rumah untuk maksud yang mulia. Ia dikuduskan, dipandang layak untuk dipakai Tuhannya, dan disediakan untuk setiap pekerjaan yang mulia. Amen. Ini yang akan berlaku, tertulis sewaktu Tuhan sign di atas bencana tanah liat yang sudah siap dengan firman-Nya. Seperti mana kita lihat nih, ia dikuduskan, dipandang layak untuk dipakai Tuhan. Tuhan itu adalah Tuhan kita, dan disediakan untuk setiap pekerjaan yang mulia. Haleluya. Amen. Hari ini Tuhan sedang melakukan setiap retakan yang berlaku. Anda yang datang di sini, ada waktu kamu duduk, kamu berdoa, ada pergumulan, ada retakan dalam hidup kamu, dan kamu percaya hanya Tuhan sahaja boleh memperbaiki kerosakan itu, retakan itu, dan Tuhan lakukan itu. Amen. Dan saudara, proses ini akan mengambil masa yang lama. Seperti yang saya katakan tadi, satu diperbaiki, satu lagi timbul. Hidup itu begitu, begitulah hidup kita ini kan. Dia tidak akan berhenti.
timbul tenggelam, kan? Kalau tidak ada keretakan saudara, itu tandanya kamu sudah sempurna. Tapi ia tidak akan berlaku. Kesempurnaan hanya berlaku sewaktu Yesus kembali. Amen. Untuk gereja dia. Gereja adalah Anda yang ada di sini. Amen. Sebelum dia kembali, banyak retakan harus diperbaiki. Bukan kamu saja saudara, saya sendiri di sini harus diperbaiki. Dan ia hanya boleh dilakukan melalui firman Tuhan. Waktu Tuhan selidiki kita, kita mula rasai ada kekurangan, ada kelemahan. Amen. Kita lihat karakter-karakter tadi, saudara. Kita semua baca, oh Musa itu siapa? Kita semua kagum dengan Daud. Kita semua rasa terharu dengan Elia. Kita macam wow bila kita baca tentang Samson dengan keperkasaan dia. Tapi saudara, itu semua adalah cerita terakhir. Itu semua adalah ending mereka itu. Tapi kamu tahu tak di mereka punya permulaan bagaimana? Seperti mana saya katakan tadi, Yakub penipu, Daud pezina, pembunuh, wanita Samaria yang ada banyak suami, kawin bercerai, dia menjadi seorang penginjil di tempatnya. Amen. Bejana yang retak, bejana yang rosak, itulah yang Tuhan pakai untuk kemuliaan. Amen. Dan bila semua itu berlaku, satu hari bila dia kembali, dia akan letak fotografi dia, katakan ini bejana sudah sempurna. Amen. So, dia sedang melakukan sesuatu dalam hidup kita, saudara. Jangan kamu anggap saya sudah dapat Yesus, saya sudah terima Yesus, saya sudah menerima Roh Kudus, saya sudah okey, sudah tidak ada apa-apa. Banyak lagi yang perlu. Ingat, yang sempurna datang tinggal dalam diri yang tidak sempurna. Amen. Kenapa Yesus perlu lakukan begitu? Kalau dia rasa kamu tidak ada apa-apa, sebab dia tahu kita ada retakan, kita tidak sempurna. Dia harus datang, bukan setakat datang sahaja, dia harus tinggal dalam diri kita dalam rupa Roh Kudus. Amen. Melalui Roh Kudus kita tahu segala retakan hidup kita ini, segala kemunculan, segala kerosakan ini. Tuhan harus selidiki tempat ini, hati kita ini. Dari luaran kita nampak, semuanya nampak okey. Kamu nampak kamu rasa saya okey, saya rasa kamu ni bagus, puji Tuhan, tak ada apa-apa. Itu yang kita nampak dari mata kasar kita. Tapi Tuhan lihat dalam lagi. Tuhan tahu kalau dia tidak ada, kita tidak dapat lakukan apa-apa. Amen. Amen. Dalam Yohanes berkata, kalau dia tidak ada, kita tidak dapat lakukan apa-apa. Sebab itu dia turun sebagai Roh Kudus tinggal dalam diri kita. Haleluya. Dan Tuhan mau pakai setiap bejana ini untuk menjadi barang yang mulia satu hari nanti, untuk pekerjaan yang mulia satu hari nanti. Haleluya. Jangan duduk di sini lihat diri kamu dan kamu rasa saya gagal, saya tidak mempunyai nilai. Sebab orang abaikan seperti bejana yang sudah retak ini. Keluarga saya pun tidak memandang saya. Itu adalah tanggapan kamu, pandangan kamu. Tapi dia lihat kamu jauh berbeza. Jauh berbeza, saudara. Bukan bejana yang retak, walaupun itulah hakikatnya. Tapi dia tahu bejana ini boleh diperbaiki. Dia tahu bejana yang sudah rosak, sudah pun pudar ini boleh dicat balik. Haleluya. Setiap karakter-karakter yang kita baca tadi, pada mulanya semuanya ramai, saya percaya benci mereka,
abaikan mereka. Rahab, bila orang tahu dia seorang pelacur, orang tidak pandang dia tinggi, rendah, serendah yang mana boleh mereka pandang. Tapi dia masuk dalam senarai yang beriman. Amen. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Pembentukan berlaku, saudara. Dan sekarang Tuhan sedang membentuk kamu. Jangan fikir untuk menjadi yang sempurna. Itu akan mengambil proses sendiri. Tapi sekarang Tuhan, perbaikilah setiap retakan dalam hidup saya untuk menjadi bejana yang baik. Haleluya. Dan bejana ini, bila dia sudah, retakan-retakan itu sudah diperbaiki, boleh diguna untuk kemuliaan Tuhan. Amen. Orang lihat kamu dulunya bejana yang retak, sekarang melihat kamu sebagai yang lain. Kamu menjadi saksi di community yang kamu ada. Amen. Haleluya. Community yang ada. Tuhan memilih setiap pribadi di sini. Sebab Dia punya rencana. Amen. Mari kita tutup mata saudara.